бу туту иллерэ хааламыта кетинчи бивиргэ. Мунна бу күһүн бүппүтэ өктөбүгэ. Олунню игер атаплинитин киллеремизэ жылкытэ хаалам бу дигилэтти. Балыга тутутулар бу биха бастыкы манны опыт болар. Онна балыга туда бутан ырахан, потому что кене оборудованиета бэте ханалахта болан, онна ли пусканалатката, шифмантага, доставката барта бэте нюанстардах. Улин изинне тонки хайыр иннер. Хайыр, но тем не менее бүтэ дивитэнэ. Срок тан эдегиле дивитэхэ. Каждый этаж у нас имеет свою стилистику, свой цвет, ну и свои значения. В данный момент мы находимся в отделении женской консультации. Лилово-розовый цвет мы как бы обозначили все-таки женское начало. Для каждой девушки приятно быть на консультации в таком кабинете, где тебя окружают цветы, нежный цвет, успокаивающий, гармонизирующий. Вот. Ну и, конечно же, мы с очень хорошим посылом, что действительно у нас будет демографическая ситуация в стране развиваться. Вот. Ну и на должном уровне будет преподноситься вот качество лечения, консультации и так далее. Да, и хочется отметить, что в преддверии 2024 года президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин ознаменовал это годом семьи. И для нас, конечно же, вот действительно совпадение, очень хорошее совпадение, что мы, ну, такое вот оформление сделали именно да, в зоне материнства. Просто сегодня люди девин. Нахада еще и был вот. Нахада кем ком, где еще и. Эрген был то время на поликлинике, но мы не где-то там не куда куда. Коротко хотел куда куда. Оборудование было так альбит. Нахан ректе курдим, нахан ректе махтанным. Бу улюгар альбе хулену леля нас тут коллегалар бар. Дальше еще и улей нахамна хабарабын. Я бы была на калемит, мен уже первого числа калемана тиска идет так. Тиска вы не тем кордем. Оло, как тика я тут, брата, коротко. То коротко, как тут типа, как тут типа. Көрөм бара мен жакшы хөйгү мактай бөгөтө биге мандыга хананды түһәндә паттап патак бит жакшы эле карак бутнан уны бу биге жоннор бөтөсү рукку кадрдар баалларын баалдын кемигер мен үчөй тут балыга тутулду бөтө биге кана хайырылды мен бем агын тогыстан тогын тосыл гыдлы кадр жылына чанын үлә битим тох бар хайтар кылаттан хопардаттан брастаттан баралардан агалан турган Нахай иллях иллях беги коллективе тибит, то квартир кетаре тибит, он на олкордук имя тот успутнан, была очень условия. Нахай чуй дугуле лятин нер урку наставник тарин урку битерен нерин, курок өйдү ханы хриттин нер кинер сидихилерин кинер, барата ай битерин то путтарин олкордук дуро жон нарот нарот дуро ветин тогар олак улали хамсы хриттин нер. Эдер коллектив Нахачу брастер кельбитер был, нахал багадер специалист кельбит. Так что улелятиннер, уйдуннер, кеттуннер, нахачу услуг. Хаган балы хабыт гендейн турар, юрила кунер кадер, лезда турабын юрибит. Бу сама парабыт келен бүгін көрен, исті экскурсиялы идебит. Барыда бар. Татту луғын кенегер ұтык көлге үсет астақ, 4 квадратный метр еннек, күнге 200 сырыға күрір поликлиника жеті, Нурубен национальный проект итинен тутулулан үлага кирді. Балыға аңғы комплекса қағамнилах поликлиника саңыр дебелерін учоттан тутулынна. Эмтир жаға кирер цир пациентларға табғаста боларын курдук оңғылынна. Лиф бар болла, кенес кетер сала оңғылынна. Специалист брастер кабинеттерін сәрге компьютер томографта хрингенне, Узи фагадыгыз курдук ырыны мунага соқ, онна эрді бахарарга бастың аппараттар төгі болуқтары. Маны сәрге стоматология лаборатория күніскі сатар балыға барыта бір жаға бар болбута қайғаллақ. Беге эрінген диагностическое отделение, дентус подделение болан ағалынды бұд. Онна кейрер фагадыгыздар кейреллер, узилар кейреллер. Она функциональная диагностика кабинета кирер, она беги. Бо рентген аппарат калентурар, кэта аппарат маммограф, она флюорограф калентураллар. Чэ бая качество лах снимектардах аппараттар,
Аллах нахату халах болохтара ген Аллах эрэльбит улахан. Аппараттар барыта цифровойдар, барыта архиметка холбонан тураллар. Оно бихи правительство бутыгар, Минздрав бутыгар, балыгабыт коллективыгар нахамахтанавыт. Були міністерний мікроскоп келега, куму керер, туберкульоз палачка тим керер. Тобто обща клініка ділка то робить біги, тох келе. Жіткасна цитологія керер, аналізатор келега, всаг рухувати. Он метод керер білігін женський аналіз тарка. Он на бо мікроскоп бут оборудовані, апарат тар бут аналізатор мачі ікке хабысага келе. Он на сю аналізатор мачі білкі креатинін в мачі керер келе. Анбастан ырыха поступление кейдана срочно анализ ланыталлар. Ол анализ түмігінен диагноз тұрар, ол барыда бағараллар, олақан ұраллақ болар. Учасковай терапевтарға қас кабинет айы, қарық давылынетін кәмейдер, пневматонометр, аппараттар кәлелер. Бұ аппарат ырыха бұтын манна олардан барамыд. Бесконтактный дем болар, онына тұтатына манна қарықтарын давылынетін көрөбөт. И участок профилактической медосмотр, диспансеризация, оңырын бұтығар, олох, надалах, аппарат. Балығаға джекергенін үләлергалылар ағаяға соқтар. Василиевтар үйрақтырын бүтерет, татты селегер ананан кәлбеттері номну сүрбәтчі сыл бол бұт. Ағалара Вячеслав Андреевич, психиатр врач, иелері Майя Виталиевна, педиатр. Бұл таттыға 2-3 сыллақ кәлбеттіп. Бұл дауғыла дебіт. Минздрав анаутынан келбеп бит, оны бачаңын егіт жабыт, үлбет жағыл болды уже. Татты деді, істеман басан тұлақ келбеті бит, наға рады өлдіген деді, ебе әліктен білу бірақ олып, ұлыстар болдақ қатшы. Вот, елінен әлген білер әдім, қоту бодақ кен, өлген чуғас бұбары біттен мантыл бұтым, талаттар біттіра, ото направлениені кәлдіқ бит. Кәлгенім өметті, мен кәне біттен кәлбіті. Құтығы, тұн главный врач бұт Прокопий Дмитриевич Жисковскай, бігін үші баты көссін, ол хағаны түхіл бағылағы тамас иккет әсті ұлхан бай поликлиника кәлбіп бит, кабинеттағы тивит, обысай педиатр кені, приемнур, папывыт кені туспа, әме условия бара. Білігін боланы, қаз бірде, үс участыққа бірде тус-туспа педиатр кабинеттан бұт, ол күрдік прививка оңырыр туспа кабинеттақ бұт, оны бұ күрілгіт күрдік. Кәневетігер детскай зона бар болы, коридорға оғақален аралжиярын, хайдарын тұғығар. Оны тұспа регистратура, үшігей бағай картотекалақ, саңай меджендейді, условия терілінде благоустройства да чағынан, оны бұ от көз сыла сөйттүтінен. Улус дұробетін қарысты бұла бай историялақ, үтеугестердіғ. Урукку уанна билинге быстыбат сетим, уэлэ хойды бүннюге бары көлөйіне эмчеттері түмтті. Я халды мүлдәбіт жонна бары баалар. Бейі кемететтен хағалан мұқ болан бейі барыларын ұттан білебіт олу. Аға білер болақ бітті. Наха үйердің көрінгі? Үйері, наха чүй сұдды күчөй бағай. Олақ еттен сұддан олар құрдықті. Бұ олақ үшігей қарды болды. Онны болдағыны нұрокқа хамы туғалақ, дәліне хамы туғалақ. Маңны білігін диагностика олық тұп суыға. Жонлар үйіріне наға дірің әпәкелері әдді білектері. Ол көметер болдан әдді көменіланлар оқуықтыра. Ол үдді құлықан солдаты. Дойдың балығатын хамы қайқырым коллектива наға жөй. Бұлыр бұлығаттан наға бәбелері бұл коллективі наға жөй сұйын нақтарды. Білінді оның істің сұйын бар. Еті сұйын сүтімен нағды коллективка. Онына ұйрақтарға мен ұнық жасығын бар бұлықтақ. Кейі бұл балыға қанымын, бұл бәлі әжуе дия оқы қанымын, бүтінде сәргақ сен тақсықтақ. Сәтініне сүрбе 9 күніттен саңа поликлиника номыны бастақы үлетін күне сағаланына. Күн ұстата сүстен тақса кейі регистратура нөңі бір астырға көрдірді. Физия кабинет саңа аппараттырығар ікке қоғынан әмтенәтчі үгіз. Бүгін саңа балыға бұтыға процедуралары бұтын салғы ұлан әрәбет. Күхін саз курс лечениялы ұрғақтыр мәнеттін әлбәк бетсе. Көрдіққа аппараттар бұл барыда саңалар, үксе российскайдар. Оның ұнтын мантан халғы тұханатшы өсе әлбеға, оның ұнтын ман өфизи кабинетке қарытта қанылы қаны көджі баққын, оның ұнтын сүрін ұрғыларген намтатар дегі қағыр. Оның үліхеттер бітігер, сестер бітігер, біраз бітігер, инфетин дағаны үші үйлені бағарабыд. Оны бігі қабы кабинет өрісіларға тұғады тұрдың ең мағарамыды. Бұл курспын аңарын әрге болығаға физияға жүгітін, бұл білген курс аңарын маңына кәлі. Басты күнім бүйім маңына ме. Жаңа балығаны көрді? Ааа, жағу ғой жаңа балығаға. Бұл қаға монтажының бетті ағады оң бұл.
Олох молодецтер. Томантанла улуспалы да улуспалы улда. Сюда аны биру етуддар. Жанабараны етавулда. Кетехилях тутубот дарубия харастабылын сайдыдыгар сүнкен үтелях бұлтыл ойынускай үблөйдах сылгар сөпті бәспіте ураты солталынна. Маны сәрге таатты жонын үйрютін бүтін сақа сәре дойды президентіне тәңгі өлесті біте үс бүк үйрүйіні бәліқтәті. Беге президент Владимирович Путин сүрді әшуе программалынан, бұл национальный проекты программалыра дұруғы қарыстабылығар Россияның үйлелен. Білеген бұл ғамай түйін бапрос, дұруғы қарыстабылығар үрді ұлаған қамсаған сағаланды. Ол курдук бу хоготох ты кюльгер болбака блин республику днен он тюет улахан будук ты хиригер улахан буду балыхала тулатуралар. Тулатуралар он хюдбе алты сылгалы уже уляки рехтеят. Каганда ана хайрин истории тери ки декальбех улахан абиек биркем гату тулуватага. Олехин бе хюдда махтана бут бу бе президент мүттөхеде блин устукен болты нехен бу санкциялар эти санкциялар да болгон ол нене ковид болор билеген бу анау баяндай операция болотур ол дүрүнөн тине үлээхен аябакка бу беттеха ушу объекттер тегиригер бар болотур болду жон херге дурубия тутуп суактах көрүү исти олох тостуулар ыяктах оны тутуп суактах онотон жон төхөнүн аяты кыжаллар төхө түргөнүгү түрөлүлөр очунун жон херге олгохур Бир республикалар кендеке хыллар кетине шу эсит хелердеп билеген беге жон орто олон кеме Россия кемен хитте хеттон үсаңар хыл болла беге буламы 5 жыл хер хеттон асыл кетиек биттен онтон уже агугантан такса булукта бир республикалар жон ортолугу вот ол хелитинде камар бутер бу күчтө шу эдроге хырыста була улахан да кураттарга тегиргер де бар булукта Всем это кюльцам самые наилучшие пожелания. Надеюсь, что они будут пользоваться новым объектом здравоохранения. Это пойдет на пользу и всем жителям. Ну, таких объектов у нас на селе в целом должно быть, конечно, гораздо больше. Мантанала таатта МТ-эйгетин саңа түхімеға сағаланнаға болын.